Ya. Mane chwng khoroksa tei khoroksa chubai laiya. Yagra dega. Yes, praise the Lord. Praise the Lord. Pastor hallelujah. Hallelujah. Montri phaijaro hallelujah. Chalo, montri da phai do. Chwng kaitor kok. Sadi, ang belai hamsajak. Belai hamsajak. Ani Kaitor. Ani Kaitor. Ani Kaitor. Ani Kaitor. Ang belai hamjak. Ang belai hamjak. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Pada sengala ba khulok laiya na Ecclesiastes. Phwrwngnai ni wngmani kok rogo. 7 verse 8, pori di khoroksa. Chapter 7 verse 8. Bebakno chengmani slai paithak se hamkugo. Kung chukmani slai khe bwkha lokma se hamkugo. Mara baba ya? Pore se pate pore le no. Pore de ni lo se pore ne. Bebaknino. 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 Chengmani slai. Chengmani slai. Paithak se hamkugo. Paithak se hamkugo. Kung chukmani slai. Kung chukmani slai. Bwkha lokma se. Bwkha lokma se. Hamkugo. Hamkugo. Amen. Amen. Hallelujah. Maybe nini chengmani bobo hai. Belai sitra ba kebel ang hai phano wngwi mano. Phiya ba nini finishing le kaham. Belai kaham. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nok jephru chengphru naithok le wngya hai no na. Oroi poroi uphuru ja bo swngo. Ba jephru finishing wngo paijak a complete wngjak rok no chwng nugo paima tong. Hallelujah. Sadi, ang kung chuknai bodolo ya. Ang kung chuknai bodolo ya. Kha loknai bodolo se. Kha loknai bodolo se. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Tongthokjak da? Yes. Khabang srangjak da? Yes. Pore chwng o jaga ni no chapter 1 o thang laiya. Mung kaham le thok motom ni slai. Chapter 1, verse 1. The word of the preacher. Omorok wngkha Phwrwngnaisani kokrok. Bo wngkha Daudni bwsla, Jerusalemni habugra. Chukya, chuksukya hwnwi phwrwngnaisa sao. Chukya, chuksukya, bebakno chukya, katswi chukya. O nokha tolao borok aswk kolomtwi khiklaiwi samung tangwi tamo man? Piri kusung kusung thango tei phaio. Tamo khe o ha le ahaino ahai tongo. Sal kasao tei thango, phiya bo kasa thani doui kiphilwi thangwi aroni ahaino ahai kasa phiro. Nokbar salgra ba phaising sibo tei sal sibaio kitingwi thango. Tei omo hai khe sipsa te sipsa te swkango tongmao no tongmao kiphilwi phaiphiro. Bebak twimano twijlango thangwi kwlaio. Haiphano twijlang kupulung wngya. Twima yaphangrokni simi yorkhlai mang tongwi, yorkhlai phaikhlai mang tongo. Bebakno kiting kitingwi phaio. Lengjakya. Abono sana bagwi khugo kok se kwrwi. Mokole nugwi tong phano teibo. Mokole nugwi tong phano teibo nukna muchungjago. Khunjubo khna phano teibo khnanani muchungjago. Swkango wnglangmarok abo wngphinai, khlaijakmabo khlaijakphinai. O salni tolao kwtal hwnwi mungsa phano kwrwi. Omo le kwtal hwnwi mungsano phano sajaknai da tong? Abo swkangono tongo. Bisi kwbangma swkangono tongo. Bisi kwbangma swkangni bororokno tei muitu khlaijakya. Thinango achainai bororokno borokni ulo achainairok muitu narak glak. Okay, chalo. Mama khamsa se. Buji swlaiwi mankha. Me baksa buji swlaiwi manliya. Tamo sa, everything is meaningless hinwi sao. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Ron nini nok agi kwrwi tongmani. Tabuk no nok kotor khe tangkha. Tamo swlaijak sok paikha. Nok kotor. Nok kwrwi ni gwnang. Nok kwrwi nok gwnang sok paikha. O nok hai hai bai khogwi to thangphino. Hai hai nini bosong ni borok to tangphino. Tango. Abo hai no repeat wngwi tongo diba? Chwng saimano twi kosok maya tong. Hwnkhe tamo somudro pungya sla. Reglai phano nangmani ble twi ba daily kosok tongo ba. Abo hai wngya. That means to tamo jaga chwngno phwrwngna nai tong. Je wngwi tongmani mungsa phano kwtal hwnwi kwrwi. Abo repeat simi se wngwi tongo. Okay. Tabuk, like, je ri sum design bo haino. Tabuk kwbang kuk tam kalai bai hai. Yang khosor jaga tam kamu. Bel pot. Tabuk khosor jaga je. Khosor ina tabuk kwbang kuk no tola hwnkhe busugo chikon. Baggy ta chikon. Agi ni khe bobo hai. Wa. Abo hai hai abo repeat wngwi tongphi nai na? Bwrwi rok hai palazzo ni sempiro kabo na tamo. Mane kun phano kwtal hwnwi kwrwi. O a kwcham hai hai repeat wng phai nai. Obo hai hai kwmai thang phi nai. Mane o swngcharo nwng nai nai di, bebak no repeat se wngwi tongo, kwtal hwnwi kun phano kwrwi. Hallelujah. Hallelujah. Chwla bwswk kaijak bai hwnwi tabuk khna, tamo khe o swngchar wng lai na. Abo agi to tong. Tongo. Bwrwi bwrwi kaijak to tong. Tongo. Mane o swngchar kun phano kwtal hwnwi kwrwi. Okay. Kaisa puila verse wng tamo pori, phiya ba chengmani abo maybe hamya phano wngwi mano. But nini paithak le kaham. Kaham wngna nangnai. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Nwng o swngchar achaikha, abo nwng mistake tangjak di. Hallelujah. But nini je permanent destination sogwijaknai abo wngkha kaham. Chuknoha Kaitor. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Tamsa, what do people get for all their hard work under the sun? So, generation come and generations go. But the earth never change. Hallelujah. Norok kebo nijini thagono nukha? Sabo nijini thagono nuknai tong? Bini thagono le? Nukya. Aphuru swngchar kwrwi da? Tongo. Aphuru twi rok bosok ya da? Twimung twi rok tong? Buphang bwthai ta thai? Thai da ble? Generation se swlaijagwi tong phano swngcharni je wngwi tongmani abo to swlaijak ya ble, abo wngwi tongo. Hallelujah. Hallelujah. Bujiyo to? Hallelujah. Chwng tabuk jotono thwibaikha, chini je next generation, borok khe maisa da tongo ba? Borok o swngchar nuklang diba? Nuknai. Tamo o swngchar ba, abo tamni swnamjak ba swnamjak no kwcham, okay? Aro tei kuno kwtal hwnwi kwrwi. Hallelujah. Hallelujah. Chwng se obono tamo khlaina nailai, mane chini muchungma bai khe design khlai laiwi, mane kwtal lai khlai mano chaitok laio, phiya ba nwng sai man di, obo kwcham ba kwcham no tongnai, obono swlainani nini khomota kwrwi. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. So, abo diya tamsa, the sun rise and the sun set, hinwi sao. Then, okay, hurries around to rise again. The wind blows south, then it turns north, hinwi sao, chwng phaising porikha. Okay. Obo haikhe no sal kasao, haino hai sal, tamni sal no? Sal habo. Edo haino por paphino? Paphino. Chwng saimano, biyani nobar sipsa kukuba. Dokhin ni nobar, uttor bara phaising sipsa na. Haino ble, samo no khna na ble. Yes. Chalo. So, abo haikhe no, abo continue choli tongnai. River run into the sea, but the sea never full. Je twisani twi kosok khlai mano tongo, hai phano somudro thangwi abo join wngwio, hai phano ja somudro tei twi kusupung khlaiya. Hallelujah. Praise the Lord. Hakhe tabuk je wngwi tongmani, je wngwi tongmani, abo nini control o da? Nini morji bai da a twisani twi kosok? Nini morji ya na ble? Tini kwma jora tamni thang mungsa swk swngcharni manwi no yak sokpaimani bai control khlaima thothok wngjak lai borok rok. Hai da? Rang kisa kwbang sokpaimani bai bo, omo hai khe uansugo bo control khlai manna. Bini teisa juda kwk manwi kwbang tongmani bai bo musu, bo omo hai khe uansugo bo control khlai manna. Phiyaba chwng kaham khe o jaga nai naikhe tamo nuk? Ke khoroksani control o o swngchar kwrwi. Sorry, ke khoroksani control o Ke khoroksani control o o swngchar kwrwi. O swngchar kwrwi. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Tongthokjak da? Yes. Tongthokjak da? Yes. Aboni bagwino chwng tola pori phaikhe nugo, pori da verse 12 ni simi pori phaidi. Ang kok kuthuk pirnaisa, Jerusalemo Israilrokni habugra tongphuru. Ang o ha sakao bebak wngmarokno cherwi naitugwi naina hwnwi kha chap kha. Kaitor le bororokno bwkha srang ya samung bai pailaiya khe tongna bagwi rwui rwkha. O ha sakao khlaijakma bebak samungrokno ang nukha. Omorok bebakno chukya mang se, abo le nokbarno riphrik twi se. Kokoino kepleng khlaiwi manya. Kasukyanobo kasuk rwui man glak. Ani slai swkang Jerusalemo habugra wnglangnairokni slai ani simung teibo bangsa kha. Ani belai khe simung rwngmung bangkha hwnwi ang sak sak sakha. Ang simung bai butua tamo tei kobor chama tamo sinani chongkha. Hallelujah. Hallelujah. Naidi, o jagao je kok sai tongnai abo sabo hwnkhe Raja Solomon. Solomon. Saboni bwsla bo David. David. So, David bwswk gwnang, abo bai Solomonni gwnangno compare khlaijaknai kwrwi. Hallelujah. Tei tongthokmung tamo hwn o Raja Solomon bebakno test khlai naikha. Bini bihik simi se 1000. 1000. Bahai khna o aswk ni le. Buini slai kwbang rangchak, buini slai kwbang rukphai, buini slai kwbang mal mata. Tamo enjoyment tamo hwn, bebakno bo khlai baikha. Hai phano o borok se tamni sai tong? Omo ba nokbar riphikma se. Riphikna norok nokbar waisa phano. Nwng nukha nokbar no? Nukya. Biyang ni phai, biyang ni phai sai ma. Sari simi se khna na. But exactly khe nugwi manwi kwrwi. Hallelujah. Hwnkhe oro jotoni swngcharni gwnang kuk borok. Bo se o kokno saui tongo, "Rang bo mungsa ano khakchangwi manliya. Ang khak phade khakchangno 1000 bwrwi kaijak kha, abo bo ano khakchangwi manliya. Ha? Tamo chana muchung abo bo chai laikha, abo bo ang khakchangliya. Ha? Rangchak bwswk kwbangma tei bwswk khe, mane joy, khoroksa raja khe tamo khailai ba judo lai kwplai wngna. Abo hai khe bo judo lai bo kwbangma jagao kwplai wngkha. Hai phano abo bo bono khakchangma rwliya. Bo last o tamo saka, "Mo ang ba nokbar se referee khe ma khna." Hallelujah. Abo nwng bo da o Raja Solomon hai khe khakchangma tongthokma naithokma bagwi mungsa swk nini thani o man. Abo bono khakchangma rwliya. Nini khoksa to bebak sakha. Abo bono khakchangma. Hallelujah. Praise the Lord. Tamo abo khe compromise ta khaidi. Raja hala kaisa kaijak kha ba, ang dojono phano nawan ta, abo hai khe, mane negative sense of view abo hai khe nini life no nwng compromise ta khlai. Tamo bo bugi kha, abo bo swi khlago. Ang obo hai khlai, ang saya khlai kha, ang bugi kha. Ang bagwi sao borok kunu sikya phano sumsok khlai, kwrwi hinwi sao. Porila khoroksa, chapter 7, verse hwnkha khe 20. Chapter 7, verse 20. Au, o ha sakao khoroksa phano aswk khe borok kaham. Waisa phano sumsok khlaiya, tamo khe kaham simi khlai tongnai abo hai kwrwi. Teisa srai srai khe khorang kotor khe. Au, o ha sakao khoroksa phano aswk khe borok kaham, waisa phano sumsok khlaiya, tamo khe kaham simi khlai tongnai abo hai kwrwi. Tamni sa, not a single person on Or is always good and never sin? Oro Solomon simi mistake khlaikha abo haiya. Nini ani life o maybe mungsa kaisa mistake o phano wngkha. Tamo hwnle swngcharo waisa phano chaya khlaiya, abo hai borok khe phano kwrwi. Hallelujah. Praise the Lord. O jorao o Raja Solomon, okay, bo tabuk phano siyan kwrwng, giyan gwnang hwnwi bo gosi tongya. Bo giyan gwnang no sobse wisdom gwnang raja. Hai phano bo tamo saka, last moment o, last jorao tamo saka hwnkhe obo meaningless. Obo nokbar no riphrikma hai se. Obo ano khakchang rwi manliya. O kok se bo ma sasio. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Sadi Kaitor kaham. Kaitor kaham. Kaitor kaham. Kaitor kaham. Tongthokjakya? Yes. Hallelujah. Hwnkhe tabuk question norok thani phaimano. Rang ajima bo wngya. Ha? Porima bo hwnkhe abo hai meaningless wngna. Bebak se meaningless hwnkhe ba. Tamo norok abo hai compromise khaimano. Porima bo meaningless. Kaijakma bo meaningless. Ha, rang gwnangma bo meaningless. Kaisa bwkhao phaimano tabuk, hwnkhe ba hai kobor hai khe bothok bothok lama himwi tongmani sasi bwla. Abo hai kaisa phaimano. Oro tam sana nai tong, writer, tam bujina nai tong. Abo se chwng o jaga bujina thangwi tongo. Hallelujah. Parisa pori laiya na. Chapter 3, verse 14, khoroksa pori di. Ang saui mano, Kaitor khlaimani abo mol brumno tong phlainai. Aro tei mungsa swk naui bo man ya. Khaiklaiwi bo man ya. Yes. Jotono bono borom khlaiwi kiri thung hwnwi se Kaitor omono khlaio. Hallelujah. Bujiya to? Kwrwi khna kha. Tam sa nai di, God's purpose is that people should fear him. Hallelujah. Nwng rang gwnang wngthung Kaitor bada riya nono. But a rang tongmo jorao nwng Kaitor tongo, abono nwng sai manthung, nwng kiri. Nwng ta kaijak ni Kaitor nono saya. Kaijak ni yaphang Kaitor no a nukhungno sengwi rwo. But nukhung khamani yagulo bo nwng sak sakno nukhungni boss ta wngjak di. Aro Kaitor tongo, tei Kaitor se nukhungni bokhorok, nwng abono sai man di, tei abono sai manwi nwng kiriwi tongthung. Abo Kaitor muchungjago. Hallelujah. Ao nwng kunu phano kwrwi jorao Kaitor, nini muktwi khiklai nwng Kaitor thani yasku suri suri o, jephuru beton mano rang yago sok paio, okay, jephuru authority power sok paio, aphuru le Kaitor no side kaisa suri rohoro. Nwng abo hai tang thung, abo se Kaitor oro sawi tongo. Hallelujah. Praise the Lord. Chwng kwbangma jora nukjago, kunu phano kwrwi empty jora borok kwbang suri sano, jephuru bebak no available, aphuru khe prayer bo kwrwi, Kaitor bo kwrwi, Jisu bo kwrwi, bebak no bar wngwi thangbaio. Bini simi se always bo encourage khlai tongo. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Oro Solomon raja bo borok sai tongo, bo wisdom boroni man. Kaitor tongmungno raja songya hwnkhe bo raja ni aswk thai aswk si manya, hwnkhe a aswk thai sabo aswk rw. Bai Kaitor bono aswk rw. Hallelujah. Aswk gwnang bono sabo khlai. Kaitor khlai. Hai phano bo a Kaitor rwmano bo amo hai khe use khlai kha, abo bai tamo wngkha, ulta bini bwkha se painani nangsio. Hallelujah. Jephuru kwrwini se mungsa swk mano to tongthok. Phiya ba bini thani tamo sok pai kha, complain se sok pai sio. Abo meaningless. Hallelujah. Praise the Lord. Nini life o tongmano Kaitor kwrwi hwnkha khe, nwng obo hai wngwi thangnai, life o nwng kunu value rwglak, meaningless wngjagwi thang painai. Kubui to obono o swngcharo kunu phano kwrwi, chwng twlangwi de mano 25. Ha? Bung pora phano mai 25 tongwi thangna bahai kwrwi jabla. Not possible. Baksa bohok oro rangsa morogwi thanglaio. Tong, tong, tong. Thangwi de mano rangsa morogwi rok. Yes. A ha bisu lage nwng, ha bai misi thang pai kha, sokjakmani yagulo. Sokjaknai rok sokya khe thapla khlai thang bai. Sob tam twlang manai tongma swngchar. Jephano kunu twlang manai. Phiya ba kubui le chwng accept ma khainai hai mana. O swngcharo kubui le tong. A kubui rok tamo phari pori lai. Chapter 3, verse 1 ni simi khoroksa pori di. A time for everything. Bebak ni, verse 3. Chapter 3, verse 1. Bebak ni no jora tongo. Bebak ni no. Bebak ni no jora tongo. O ha saka o bebak ni no kaisa jora tongo. Bokol le. Jora le bebak ni time tongo kaisa. Abono chwng jotono accept ma khainai. A time to be born. Hallelujah. Yes. A jorano se accept ma khainai bwla na. Thephungni season chwng ya bo nwng thephung expect khaina mankha. Nwng thaiyo thephung hwnwi nwng kurugwi da mano sadi. Bini season phaiya bo hwnkhe nwng bo baga khainai ba. Jora jotoni tongo na. Tabo borai jora paina nai tongkha chwng borai masai tongo. Tomungno obono chwng 6 mas ni pore expect khai phuru borai masa hwnkhe. Wngya ba na masai ba artificial borai masa nai abo kunu taste kwrwi nai. Yes or no? Yes. So tamo chwng kubui no accept ma khainai bebak bini tamo tong. Jora tong. Tamo tamo porile do? Achaina jora bo tongo. Thwinani jora bo tongo. Hai no ble? Yes. Achaina jora tongo bai achai khna ble? Thwinani jora phaima bagwi ma thwina le borok rok. Obo nwng kunu ihi hwnwi de mano. Maya. Ang khe thang nangnai rok hwnwi nwng. Nwng thang a odhikar kwrwi. Hallelujah. Hallelujah. Jadi kwbangma borok rok mane nijini kwbang kuk tamo wngkha tabuk medical science aswk khe develop wngkha aboni bagwi bo bini medicine no believe khlaio. Bini a tamnai diet routine no bo believe khlaio. Okay, bini a chamung, special chamung chama bai bo kisa long life thangwi tongmani, abo hai khe bo believe khlaio. Yes. Abo hai khe borok tongo na? Abo hai khe chwng Michael Jackson, Michael Jackson. Saiman bai na? Bo tamo wngna muchungjakmani bini first muchungjakmani bo 150 bosor. 150 bosor thangna muchungjak bo. A 150 bosor thangna muchungma bagwino nwng hai ang hai hai bisna girang khe rogwi thwiya bo. Oxygen gwnang bisna. Nwng bo tam chwng bobo hai ba, tamo kaham ma hai khe yak su suya. Ri pai rok na. Yes or no? Bwthai rok hwnkhe chwng yak to len len kiri ya. A puja to le sa ya ka na. Ba a Michael Jackson abo haya. Bebak test khlaiwi. Kaisa kaisa samung khugo hamna se test khlai. Laboratory twlangwi. A test pass wngkhe se bo sao. Gamsuk khe bini rang bai khe bo oxygen bai samung kaham bai khe tongmani. Biko sala 50 wngwi manliya sa. Tar thangkha 150 bosor. Thangya. Rang oro tong bini. Kwrwi. Bono hamjakya abo hai borok tor tong. Kwrwi. Hamjaknai man kwrwi bono. Swngcharni hamjakma mankha, rang baswk kwbangma. Bini muchungma tamo bo 150 bosor kwthang tongmani, hai phano fulfill wngya wngkha. Kaitorni against o nwng tong, nwng tong hwnkhe aro success kwrwi. Nini jeswk phano gwnangwi mano, hai phano aro success kwrwi. Tei bo se destroy a komor mung se sok painai a jagao. Hallelujah. Hallelujah. So, achaina jora tongo chwng accept ma khlainai, thwinani jora tongo accept ma khlainai. Ang thwiglak hinwi chwng saija ma. Thwima to thwiya chwng, a Kaitor boni pholao le chwng thwiya. But o bwsago le thwinai. Nwng jeswk phano makeup khlai di, a makeup bai khe nwng mwkhang swnani tonwi de manno. Maya tong na? Tongmungno chwng saimano sikla, mane aswk umor wng sukya hwnkhe bo mungsa se khilya phano bini thani glaze kaisa tongo na. Jephru umor wngwi thangkha 80, haikhe ba 70, 75, a bwrwi se bahan kohoino nwng jeswk phano sildi. Okay, haikhe ba bura nwng jeswk phano sildi, bono glaze rwwi da mano. Manya, tamo kaisa jora tongo, a jora o abo bebak no nukjago. Hallelujah. So, thwinani jora to tong. Achainani le? Next tamo? Kainani jora bo tongo. Kaijaknano phuisana jora bo tongo. Phuisana. Hallelujah. Jora jora chwng tam no. Plan. Kainani jora phaikhe chwng kailaio. Jepha season pai thangkha khe bini kunu samung nangya. Aboni bagwi chwng tam khailai. Puisa khibo. Puisa rwma khibilai. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Buji tongna ble? Pori kha siri, pori khe buji ba. Bwtharna jora bo tongo, hamrwna jora bo tongo, swbaina jora bo tongo, tisana jora bo tongo, kapna jora bo tongo, mwnwina jora bo tongo, bwkha khamnani jora bo tongo, tei mwsana jora bo tongo, holong khitar laina jora bo tongo, holong thumwi rungna jora bo tongo, hamjagwi kwbakna jora bo tongo, tei kwbak ya khe tongnani jora bo tongo, rutugwi manma jora bo tongo, tei kwmana jora bo tongo, tisaui tonma jora bo tongo, tei khibiui rohorma jora bo tongo, sichikna jora bo tongo, thepaui sukna jora bo tongo, siring siring tongna tei kok sana jora bo tongo, hamjakna jora bo tongo, tei naislena jora bo tongo, chubanani jora tei kwthalaina jora bo tongo. Oh, chubana. A time for war. Chobani jora. A time for war and a time for peace. Okay. Khna khna ble, srai srai da. Every time mwnwi tongwi mano. Bisa bwkha tongkhe bra bai jora tong na. Hai na. Maybe bo tongthokjak phano wngmano, bini a jorao bo mwkhang abo hai wngwi mano. So every time chwng mwnwima bo expect khlai manya. Haini bo kaisa tonglai do. Hallelujah. Tamni thang khe kwbangma jorao chwng positive khe accept khlai maya khai kwbangma jorao Kaitorni kokno. Negative no dakti khe no kwbangwi nai paio. Jemon kwbang chuak nwngnai rokni weakest point tamo hwnkha khe Bible o koita jaga wine word tongo. Okay, nwngdi, chadi hinwi swijak tongo. Bo tei kubuno mukhosto khlaiya phano, abo mukhosto khlaijago bo. Bible o swijak tongo nwngdi hinwi. Hallelujah. Obo hai ni jora tongo. Obo bai khlai sakha ya. To bebak ni jora tongo, chwng accept ma khlai lai. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Phiya ba bebak ni jora tong phano Kaitor le bebak jora o kaisa no muchungjago, chwng bono kiri thung, chwng bono borom thung. Hallelujah. Jephru chini bebak jora o no, a kama jora o bo chwng Kaitor no muitu khai liya, mwnwima jora o Kaitor no muitu khai liya, chama jora o Kaitor no muitu khai liya, chaya jora o muitu khai liya. Bebak jora o chwng mang chwng sio, aro Kaitor kwrwi khe chwng tongo hwnkhe, aro se bipod sok phaio. Hallelujah. Aro tamo sok pai? Aro se bipod sok pai. Abo bagwi no teisa pori phidi. Verse 14 no, chapter 3 verse 14, tamo swijak tong. Ang saui mano, Kaitor khlaimani abo mol brumno tong phlainai. Aro tei mungsa swk daui bo manya, khaklaiwi bo manya. Jotono bono borom khlaiwi kiri thung hwnwi se Kaitor omono khlaio. Hallelujah. Tabuk achainani jora sab swnam. Thwinani le chwng swlai de manno bono. Bwswlwi achaina jora sab swnam. Tornani jora sab swnam. Bai kubui kwlainani jora sab swnam. Bebak no Kaitor swnam, obono chwng swlai de manno. Not possible. Nwng jeswk phano try khaidi, nini muchungma o nwng twlangwi manya o je wngwi tongma rokno. Hallelujah. Aboni bagwi Kaitor obo hai kheno set khlaikha, jate chwng bono bebak jorao no muitu khlai thung, tei chwng bono borom rw thung, bono chwng kiri thung. Hallelujah. Tini kwbangma jorao tamo nukjak hwnkha khe o kirimung kaisa kwrwini bagwino chwng butua wngwi thango, a butua wngma bagwino Soitan bo chini thani o phaiwi samung khlai khlai mano. Ela baba tamsa. Proverbs chapter 1 verse 7 o khoroksa poridi. Simungni yaphang khe Subraiyung borom khlaima se. Simungni yaphang khe Subraiyungno borom khlaima se. Okay, tamni sa, fear of the Lord is the foundation of true knowledge. Kaitorni kirimani, borom rwmani abo se puila wisdom, abo se puila gyan, abo se puila siyan. Hallelujah. Nwng Kaitorni kirina rwngya mane no, tini kwbangma chwrairok, chwng miya da bono tiffin khlai tongma jorao. Okay, tam chwrairok tam wngwi thanglai? Tamo? Go cigarette sogwi nungwi thanglaio bwskango. Chikon chikon ang kisa kaiya borok. School dress chumjak. School dress chumjak. Bini thani tongmani kirima tongkhe, wa samung khe khlai tong public ni. Khlai khlai tong. Nwng ani kok sai khna se nwng. Chwrai jorao main agi tam thwnglai ba marble thwnglai. Khna muchung su ba nogo bo thwngjakya. Sasa kono mote khe rang talangwi marble bo paikha. Oke thubo thwngwi paikha, te lab manwi pocket o bajak tongo. Oke. Hai phano ayang babu nuk bao asukjak ang nogo habwi nang bini gana twi phainai. Hakhe himwi naikha, ketreng ketreng. Yakuno khwk bejwa khe himna naikha, hakhe naikha phungo. Tamna bisingo kirimani tongo. Mungsa se sanai. Abo bo hamjakya. Ang knowledge tongo ta. Ang babo sajakya. So borok ni tabo ang kirima kwrwi kha. Multa dapoti thok khe nahari jaga phunuknai. Bai, bai, na. Hai na bo tabro. Ang tongma bo phani story khnawi mo tis khlai phiro. A phonasani monthly income 5000 se wngya. Bo se bwslano a KTM bike pho, tamo bike pho pai ma rw. Kono mote loan a ko arrange khlai. Abo continuously bo loan a EMI sunani bagwi bini thani khomota kwrwi. Hwnkhe a bupha hwnjaknai tamo wngwi thangnai ba? Kogo no thangsinai hwnkhe. A bwsa to daily no. Bupha tamo wngwi tong, ayang bokhorok rwgwi, ayang bwkha heart attack wngna nai rwgwi tong, ayang. sano bo kwmano, tei ayang borok bosongno kwbangma uanama bai sokjak. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Sadi Kaitor kaham. Kaitor kaham. Kaitor kaham. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Chwng tongmungno bigra tamo, gwnang tamo, abono chwng bahai khe saimani man sala. Ang jephuru bigra no, aphuru nang bigra no saiman glak da. Tei khoroksa bigra no nugwi ang kun dino bigra ni a feelings no saida mano sadi. To tongma hai khe bini super power. Je borok bigra wngjak, bono bigra tamo saimano. Je borok gwnang, bono saimano gwnang tamo hwn. Buji da to? Nwng kun dino oro basa twi a borok bigra o hai khna ta hwnwi nwng kun dino feel khlai maya, tongmano bigra tamo nwng saimanya khe. Nwng tongmano bigra wngjakya. Hallelujah. Praise the Lord. So, Jisu Khristo swngcharo achai phaimani bo haino. Bo muchung kha khe je je problem tongmani phai kwlai sano solve khlai thangpai mankha mo. But kaisa process o sok paikha. Chwrai achai khe bahai bo abono feel kha. Achai khe bohok habai. Hallelujah. So, bigra bahai abono bo feel khlai paikha. Bo Kaitorni bwsano ble. Hai bono borok phai achai phaikha. Buai nogo, kwchangno thutwgo, ada charwma jagao. Hai bo achai khe, "Oi, chwng kaham khe no, rangchakni nogo achai khe manglak khumu diba?" Borok bo problem khlaijak, a problem no bo bini bai khlaina. Hakhe se bo borokni problem no saimanai ble. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. So, aboni bagwi Jisu Khristo o swngcharo phai achai phai mani, nwng tongmung haino kwlaisa khe naisik wngkhe nwng kun bono buji manglak. Nini tamo dukho bebakno bo horwi nakha. Nwng bigrani bwswk jora kosto wngkha, a bigrano bo niji rujukha, tei a bigrao tongwi bo a dukhono bini khlai nakha. Hallelujah. Praise the Lord. Je sasti chwng thamar khungsa rwjak se bwswk tamo wngwi thang amang sima. Jisu Khristo je buja bo hwnmani, abo aswk kwlaisa kok ya labo. Bahan se kwrwi kha. Bahan bebak kwrwi thang bai kha, begreng simi se torok sio. Chwng ba TV rogo nuk bai ba kisa hai mari mari simi nugo. Original abo hai ya ri kwrwi de heno. A bahan swkak jago uri bai kha, phindrik phandrak kha. Tangwi mane real kosto, borok muisu, hwnkhe tabuk chwng saimano, phasi rwjakmani abo norok saijaman bahai. Rwjak abo norok waisa phano. So phasi bahai kung nwng saimanya. Tangwi phasi rwjak kha bo chaya khlai kha, abo bagwi bo a phasi o sogwi kha, a phasi o bo khasijak kha. Phasi rwjaknai sa kosto no saimano de, yes or no? Borok muisu sumsok khlai kha ma thwinai. Ka abo bwswk jora punishment kotor wngkha na. Abo tongmung joto borokno rwna thangkha khe jotono no a Jisuno buma hai khe ma buna nangkhamu. A Jisu bigra no achaima hai khe jotono a jaga thangna nangkhamu. Phiya ba a Kaitor chwngno bwswk khe hamjakha. Bo bebakno bini saka rujui na baikha. Amo swk kwlaisa khe rujui nakha, nono ano bipring sa phano kosto rwliya. Bebak bini saka bo rujui na. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Saboni bagwi a Jisuni bahan swkakjakma tamo tong khe healing tongo. Abo haino ereng swkakjak ya, ereng abo phindrik phandrak khe uriya. A bahan phonsa phonsa urimani, a tukra tukra khe urimani, a jagao no nini healing, nini hammani kwbangma kuplungwi thangkha. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Aboni bagwi no kwbangma jora ma sao. Naidi, Christian hwnwi mung sugwi tongmani abo belai kheno kwlaisa kok. Phiya ba Khristo gwnang khe, a Khristo rwmani, yapharmani abo gwnang khe yapri seui daily tongmani, abo se bara khusi tei kwrwi. Hallelujah. Nwng tongmano Khristo tongmano srai srai khe saimani tei a Khristo bai nini yapri semani kwrwi khe everyday nini complain simi wngnai. Kunu satisfaction kwrwi wngnai. Daily nwng dos simi rwnai nini life no. Daily nwng complain simi rwnai nini life no. Waisa waisa nwng obo hai khe sanai, thwi thangwi nw. Thwi thangwi chao, abo hai khe nwng thangwi sogwi nai. So aboni bagwi no naidi, nini bukhuk nwng tam kari tong check khlai nai. Nini bukhuk nwng tam sawi tong check khlai nai. Hallelujah. Praise the Lord. Sari Kaitor kaham. Kaitor kaham. Bono belai hamsa. Aboni bagwi no boswk hamjagwi manai tei khe bwrwi. Hallelujah. Nwng jeswk phano ha, bini bwsaini hamjakma, abo limited. Bupha bwsano hamjakmani, abo bo limited swngcharo. But Kaitor bini borokno hamjakmani, abo swk hamjakmung kebo hamjagwi manai. Kunu condition kwrwi bwlano. Nwng ang demand khlaiya le Jisuno rohor di hinwi. Bo chwng muchungwi phaiya le. Kebo chithi sini tong. Nang para borok rok soi. Jisu Khristo no rohorwi kisa bwtharwi sumsok swkagwi rwgra di hinwi. Kebo chithi sini kiri ble. Hai phano Kaitor bai tamo khlaiya. Bini hamjakmano phunukha. Jisu Khristo tei je solution chwng nangwi tongmani, abo kwlaisa chini kha. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Oro Raja Solomon bo chwng kwbangma mistake nugo. Obono chwngno swrwngthung hwnwi o jaga swi riya. Bo mistake khlaima bo bwswk bipodo kwlaikha. Aboni bagwi oro swijago. Hallelujah. Bo tongthokya hwnwi hwnma bagwino, tongthokna bagwi, oke, soitan bo, "Kaisa phidi," hwnwi rini phaikha. Bwswk dosora, tei mwnam kaisa phidi. Bwswk chuwak nwngkha swk da, teibo nwngdi. Mane, soitan nwng jephuru mungsa swk nini complete kwrwi abo hai nwng mungsa swk kok sao, aphuru soitan bo extra nono dongso khlai mannai ja kok no nini thani tongwi rwphaio, abo hai tongmung nini thani rwi rwphaio. Hallelujah. Praise the Lord. Kaitor kaham. Sorry, Kaitor kaham. Kaitor kaham. Bo belai kaham sa. Bo belai kaham sa. Chwng alama khulok lai phai di. Proverbs chapter 18, verse 21. Khukni kok mwthangwi bo mano, tei bwtharwi bo mano. Kok sana hamjaknairok aboni bwthai bo mannai. Mannai. Nwng tongmungno oro nini baba aswkjak, nwng o bukhukno sawi tongo. Ang baba no belai khe bai sa. Baba belai khe bai tongo. O buphang khlai tongnai, ang ma tongjakno. Ha? Ri kwtal soklai tongo, sarigo hwnkha khe. Haja haya, teibo impress wngwi na. Hai, nwng nini babani mungno nwng praise khaikha tei khoroksa ni thani o. Bujiyo to? Abo se nwng tabuk o samungno khlaio, tamo khlai tong, ang thwi thangmani chasio. Okay? Ang hai bigra tei kwrwi. Useless person ang. Nwng obo hai khe complain rw hwnkha khe, aswk tamo sok painai? Thwimung. Aro to Kaitor kwrwi kheno. Abo tamo sao jaga o thwimung bai thangmung nini bukhugo. Nwng tongmano bukhugo Kaitorno praise khai khe Kaitor maya tei phunuknai, Kaitor tei nini life o samung khlai mannai. Ba nwng tongmano thwi sinai, komor sinai, chukliya, wngliya, abo hai mang nini bukhugo hwnkha khe, aro Kaitor bahai no tei bachiri phai man phaiya. Tamo wngnai, nini bukhuk bai nwng jehetu gosi kha ba, aro bupha phano tei bachiri tongma rw ba. Nwng police station o thangwi se gosi tongwi kha, a dino borok thwimani abo ang no bwtharo. Nwng phatai tamo khlainai aro sa. Bujili da mankha? Nwng se gosiwi tongwi kha, ang no bwtharo. A jaga nwpha hwnwi tei tamo khlainai? Jeswk phano tei ukil kotor phano basidi, tei a borokno basiri manliya, bo gosiwi paikha. Nwng thwisinai hwnwi gosimani bai, a thwimungni thani sok painai. Tangwi, because nwng se gosi nakha. Chukliya hwnwi nwng gosi nakha. Aboni bagwi abo hai kokrokno pura bad rwdi, avoid khlaidi. Hallelujah. Abo nono destroy khlainai, nwng simiya, nini logi logi nukhung pura dongso. Hallelujah. Proverbs chapter 21 verse 23. Tamo swijak tong poridi. Sakni bwslai tei bukhukno narwgwi tongnai borok bo jwngjalni yakni se phiyogo. Okay, tamo sa, watch your tongue and keep your mouth shut, and you will stay out of trouble. Nwng bipodni yakni kagwi tongna muchung khe bukhukno hago tongdi. Hallelujah. Chini tongmo borok tani dera ba. Belai kok sao. Belai kok sao. Ki no hor kudung ri ma haya bo. Kudung ri pheblai te bo. Keda. Nwng saimai da no bisu ma sile ani kai ke bo ta nai ano. Nwng thai lobo. Tomo nwng se saya kela. Bo maybe ano phone joli tongkhna. Ang bo maybe phone joli tongkhna. Ang bo phone saya, bo phone saya. Ang saya mano. Bo saya mano. Hingke na nila ni thangna ble. Jemon hor bai hor tang lai. Khamung. Siwi tongo, hor sungwi tongo, abo se petrol rok pai tongwi ta kham. Sao ke tamo sala. Khamnai. Khamnai bo teibo. Same rokom sawi tong nini bukhukno mungthugwi tondi. Hallelujah. O bukhukno je mansa phai nila ko tono mungthugwi. Gelek, gelek tang ya se. Nwng nijil saimaya bukhukno kok ongoi thang pai. Agoi hini pai thang tai agoi hini te basi na je babo ongoi se bini. Mo buri se tongo. Ang so kok sida sai ki ko. Thuku ahoi nang tamo hai. Bo tei abo hai sama ba tei biya no hoi bai ya. Haiya haiya. Twi kwsa kanga sai ko hui ra ni man phuru kok le abo haiya. Ongkhorwi thangka mano ongkhorwi thangka no. Ko suru de hai. De ja. Saboni bagwi kok simi phano chwng uansugwi sanani nango. Hallelujah. Kok thik tongkha mane duniya thik. Yes or no? Hai na de, chwng jephuru kok narak laio, aphuru to tongkho. Nwng khoroksa kok rwkha ta. Phadi, chwng tini Agartala thanglainai, ang oro 5ta somoyo no naisingwi tongnai. Okay, okay. Ang se 5ta baji kok phai. Sara 5ta baji kok phaiya. 6ta baji kok phaiya. Nwng a borok twi tamo sanai sana? Nwng gari rwnai rwnai. Kok narwk ya bagwi tamo haino hai teibo kok extra kok phai sokphai. So kok narwk ya mani abo hai abo aswk. Niji bo haino dongso wngo, tei khoroksa no dongso khlai phio. Hallelujah. Ang bagwi no at least tabuk ang tongthokmani tamo tongthok hwnkhe para amchai rogo abo hai khe walai lai liya borok. Sarigo nwng chengkha khe abo hopung bo tongo, phungnai bo tongo, tei dino bo tongo, abo kwswk maya, amo siki tamo twi swrai lai. Mwkhang mwkhang naising naiya, bo bini mai hanta twi rwi tongo, mai hanta bo twi, bo mai hanta twi rwi tongo. Amo hai khe kutuk lai borok, kami amchai rok, tabuk kwrwi kha abo, abo bai tongo. Phiya ba abo se kwrwi kha, abo khe tamo kwrwi thangkha, halok kwrwi thangkha. Borok tei thanglai phailai khe aswk naiya. Bo bini mobile kwrwkjak, bo bini mobile kwrwkjak. WhatsApp tei swnglai sinai photo rok tei mano, as sing sing sinai ba pura as sing sing. Kaisa benefit wngkha tei kaisa problem wngkha. So aboni bagwi no phadi, chwng bebak ta buji tongmani ba, tabuk le chwng a Kaitorni kok bai khe yapri sinai. Hallelujah. Praise the Lord. Tongthokjak da? Yes. Tongthokjak da? Yes. Porila khoroksa 20 verse 15 o tong swijak tong. Rangchak tongo, tei holong kahamrokbo tongo. Hai phano siyan kwrwngni kok khe abo holong kahamrokni slai morok kuk. Khoroksa borok dukhu nangwi tongkha. Bono rangchakni mala kanwi rwma bo mung mwnwi no. Ehe, mwnwiya. Bwsai thwijagwi eba bwsa thwijagwi dukhu bwsa se. Thangwi mala hai khe kanwi rw rangchak mala. Haba sa twi hoja no. Ang imagine khe nile bahai ma tongno. Bo le dukho nangjak kabui tongo, abo se rangchak rangchak thangdi rw rangchak tongo. Nini rangchak naiya bo jorao wise word. Okay, a siyan gwnang, a khaksa rwnai jat, a comfort kok, abo se bo nango. Tongmung nangmani kok no thaisa sai ri wngkha khe, abo bini kha kwchangnai. Aro rangchak naiya rw khe rwnai. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Chwng jora jora bai uansuk laio, rang kisa ri khe khe no, mane samung thik tongo. Ma ang a jaga participate. Abo hai khe tongma borok uansuk laio. Ang se borok foolish tongmung thik kwrwi. Yeah. Santri, oh, hwnkhe nangni hai. Ama abo nwng kha khaksa. Aboni slai kwbang tamo nang sai ma, nwng je bono logi rwmani. Kokthai kaham sawi encourage khaimani. Abo tei nangkugo. Hallelujah. Hwnkhe duniya rang bai bebak cholibai tongo. Khoroksa tei khoroksa logi rwlai tongmani. Khoroksa tei khoroksa hamjak tong phunuk mani. Abo tei important. Hallelujah. Jaboni bagwi rangchak rwphai ni slai bobo morok bo. Kokthai kaham. Hallelujah. Bo morok bo. So, sobse dangni samni thani tong tabuk. Ni thani tong. Morok kuk samni thani tong khe tabuk ni yani. Rangchak buya bo, rwphai buya. But nangmani koklai kok. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Tongthokjak da? Yes. Proverbs 11 verse 13. Porila khoroksa tamo swijak tong. Buino teptaiwi kok sanairok khe kok phui tongwi manya. Tamo khe kok narwgwi tongnairok khe kok phuijakrokno phui tono. Baksa baksa abo hai quality gwnang borok tongo, quality gwnang wngsa sibo. Kok tei tongwi manya. Abo special bwrwi kok abo kok twi wngkha. Tamo sana mungkha sida bo. Hai sana twi tongo. Kok tong nwng. nwng bai hinwi simi sa haino bo abo haino. Hai munugwi tongma yang tikhlai rwmani. Khe borok tamo sa, tongmungno abo hai kok rokno khe sayaui tonwi mankha khe abo separate wngya wngo. Separate wngliya hwnkhe no aro tei kunu problem kwrwi wngo. Hallelujah. Chwng mungsa swk manwi hamya jinis tamo khlai? Hobwi khibi. Haino jate abo bahai rok ta phai si tei abo bai khe mungsa swk kitano ba hamya aborok separate wng si tongo. Khe dada, specially abo aming ni thani chwng swrwngwi mano. Aming wngkha great. Bini tong belai hamjakma. Hakor phuru puila, aphor dai kabo hobwi khe thwi. Sobse giyan gwnang a jaga o wngkha khe aming no wngjago. Even chini borok wngjaknai rok tabuk se toilet aphor hwnwi agi ba kheto kuplung, bolong kuplung. Kaham khe doro doro tini o naikhlai ya khe songsa de. Ang lama hai bazar khai mole masa. Lama bo se thumna thangmani se. Beng baro kami se beng ya ni ka se trao. So, a jaga o chwng samung thani swrwngwi man, aming thani swrwngwi man. Bo hamya no tam khlai, hobwi tongo. So, chwng bo haino je kok abo ongkhor kang khe danger chwng sinai, abo hai kok rokno hobwi khibi. Hobwi khibai, asari le. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Tei abo hai kheno chwng pori lai khe chwng nugo. Pori lai nai. James chapter 1, verse 26. Khoroksa swk ang Kaitorno surinai borok da hwn. Bo kok narwgwi saya hwnkhe, bo Kaitorno surimani abo mungsa buya, bo lama koro-o. Khoroksa swk ang Kaitorno surinai borok da hwn. Bo kok narwgwi saya hwnkhe, bo Kaitorno surimani abo mungsa boya, bo lama koro. If you claim to be religious but don't control your tongue, you are fooling yourself and your religion is worthless. Mane nwng Kaitor tongmungno hai phano nini bukhukni kunu control se kwrwi, bukhugo hom nini kok sitrama, hai khe abo nwng hukta sak sakno lasini swrwi tongo. Nwng abo Kaitor tongmani khlai. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Chwng lab phaida. Abo hai na ble. Okay, tei khoroksa pori sidi, Proverbs chapter 15 verse 1, tamo swijak tong. Kok kwtwi khe jolima hamrio. Phiya kok kwkrap khe thamchi tungrio. Ang nagla. Chwng le boja kwtwi yo da na khao. Kwtwi. Kwtwi yo tongnai rok yak kisa di. Masa kwkha to tong, kisa thaya tong, masa thaya tong. Tisle sila de sila. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Mana ma khamsa se. Magnang na kajak tini phaimani. Magnang liya lamle. Hallelujah. Hallelujah. Tadi Kaitor kaham. Kaitor kaham. Ano bo. Belai khe. Belai khe. Hamjago. Hamjago. Pero chwng joto pass ya. Chwng joto mukhum lainai. Kaham khe khna di. Nwng je problem wngjagwi tongmani problem kwrwi kha. Nwng je bipod wngjagwi tongmani bipod kwrwi kha. Nwng je bemar wngjagwi tongmani a bemar bo kwrwi kha. Nwng je poja wngjagwi tongmani a poja kwrwi kha. Nwng je hilikjagwi tongmani abo kwrwi kha. Jisu Khristo haino ereng ereng o swngcharo phaiya. Nini joto nangmarokno fulfill khlaimani yagulono bo o swngcharno yakar kwlango. Hallelujah. Hallelujah. Sumsok nakarjak kha, aboni bagwi bo o swngcharno yakar kwlango. Bemar kwrwi kha, aboni bagwino bo o swngcharno yakar kwlango. Chwng tiyar wng kha, aboni bagwino bo thangsuk kha. Tangwi chini bagwi tongthai swnamna bagwi. Khoroksa chamri kwtal, jephuru hamjwk kwtal tiyar wng kha, gosikha, kaijak sinai hwnwi saimankha hwnkhe no, a chamari kwtal tamo khlai khe kwinano tonnani bagwi nokthai swnamo. Nok tiyar khlaio, jate kwina nogo phaimani yagulo, hamjwk kwtal nogo phaimani yagulo kosto ta manthung aboni bagwi. Tabuk Jisu Khristo tamo khlai kwlangkha, chwng jotono kok swngwi kwlangkha, tiyar khlai kwlangkha. Mungsa dak kwrwi kha, joto dakno hui kwlangkha, joto pochano bo rujui paikha, joto nini problem wngwi tongmarokno bo bebakno kwrwi khlai rwkha. Kok ri kwlama aboni bagwino ang le tongthai swnamna bagwi thangsokha. Phaiphinai ang nono na phainani, nwng tiyar khe tongjadi do, hwnwi kok ri kwlangwi thangkha. Bo tongmungno a hamjwk kwtal hwnjaknai, kok swngwi kwlangjaknai, a chwlano masa naisingliya, tei kubun chwla bai se kharwi thangsi hwnkhe, na phaina phaiphuru khode khopjakno, khopjak ya wngnai. Jisu Khristo se nini chamri kwtal. Nini ani naisingjaknai bono se. Nwng o swngcharno tongmano torjagwi tongo hwnkhe nwng saimandi, obo magwnang se, obo nobarno riphrikma hai se, obo mungsa phano ya, oro kwtal hwnwi kwrwi, obo kwcham simi se. Kwtal mol brumni langma abo chuknohao se. Abo naisingwi tongnairok simi se aro sogwinai. Omo swngcharno torjagwi oromo pailai wngwi tongkhe a bororokni bagwi a tongthai kwrwi. Phiya ba nwng bo swngcharno torjakya, Kaitorno torjago, chuknohano torjago hwnkhe abo nini bagwi. Hallelujah. Praise the Lord. Norok bwkha bai poito khlai suk khna ble? Jisu nini bagwi Subrai hwnwi. Sadi ani loge loge, Apha Kaitor. Apha Kaitor. Nwng ano hamjak. Nwng ano hamjak. Nwng ano khibiya. Nwng ano khibiya. Nwng ano yakarya. Nwng ano yakarya. Nini thwi kwthar ano kwthar. Nini thwi kwthar ano kwthar khlaikha. Nini bahan swkakjakmani. Nini bahan swkakjakmani. Ano kaham khlai. Ano kaham khlaikha. Nini bigra. Nini bigra. Abo ano gwnang khlai. Abo ano gwnang khlai. Nwng rujui nakha bigrano. Nwng rujui nakha bigrano. Nini gwnang ano rwkha. Nini gwnang ano rwkha. Nwng ani bagwi cross saka thwio. Nwng ani bagwi cross saka thwio. Salthamni yagulo thangwi bachao. Salthamni yagulo thangwi bachao. Ang bwkha bai poito. Ang bwkha bai poito.